Muszę zrobić parę dźwiczek dla naszych młodych koźlątek, capków, bo spijają ciągle mleko, już jest po 2. miesiącu. My chcieliśmy je 2 miesiące na mleku wychować, ale już wystarczy im tych dobroci. Jedzą bardzo dużo i tak już trawy. Jeden koziołek już ma swoje miejsce. One pod tym takim, pokażę wam za chwilę, jak to wygląda. Mamy miejsca na 2 kuski, ale mamy 3, co nie? I oczywiście piłeczkę zostawiamy z kuleczką cały czas, bo chcemy, żeby jak najdłużej ciągnęła to mleko, to już nam nie przeszkadza. Natomiast capki to jest za droga zabawa, że tak powiem, żeby wszystko spijały, a one będą mogły pewnie pić już 4 miesiące i pewnie dłużej. Także bez przesady. Właśnie będę robił z takich deseczek drzwiczki. Jedne już są zrobione i zawieszone, za chwilę zrobię następne. Drzwiczki praktycznie w kwadracie, metr na metr 1 cm, będzie mi tak bardziej pasowało. W prymitywny sposób tnę teraz deski na właśnie na te metrowe, może nawet zrobię metr na 1, bardziej mi to pasuje. Dobra, pokażę wam, co będę robił. Może ta deska nie jest do niczego potrzebna. Od razu utniemy 2, żeby się nie pitolić w słońcu. Metr. Pogoda po zbóju jak zwykle. Tylko czekać, aż będzie padać. Jak ktoś nie ma śrubokręta, wystarczy coś twardego. Trzeba zaznaczyć. Oho. Oho, chyba mi się... Ajajaj, odkręciła się tarcza. A jakim cudem się ona odkręciła, to ja nie mam zielonego pojęcia. Mam nadzieję, że mam odpowiedniego imbusa. Ten mi wygląda na lekko za gruby, szczerze mówiąc, ten raczej. Ale jazda. Całkowicie odkręcone. O ran. Nie, bo to oczywiście osobną stronę. Ale tak czy siak było odkręcone. Dobra, gdzieś tu musi być blokada. Dobra, blokada jest. Nigdy mi się nie odkręciła. Też nie coś może... Dobra. Będzie pani zadowolona. Oddawaj. Pilnujesz posesji, tak? No tak. Oj, ten nosik pilnuje. A gdzie twoja koleżanka? Gdzie Azula? Och, Kulfoniku kochany, grzeczny teraz jesteś, prawda? Stróżujesz. No. Misiu, no gdzie tutaj na kamyczkach leżysz, co? Kochana rybciu moja. Zmęczony piesek, co? Całą noc harcował, szczekał, bo jakieś zwierzątka podchodziły. Ojojoj. A może kosteczkę chcesz, misiu, co? Pancia rozmraża ci kosteczki. No tak, kochanie. No co, jeszcze chcesz? Jeszcze chcesz? Ojojojoj. Światło. Dobra. No co? O, wstydzisz się? Ojojoj, nie wstydź się, Kulfoniku. Idziesz z Pancią, czy zostajesz na straży? Pilnujesz? Dobra, idę, śpieszku. Pa!
Tak wyglądają drzwi, jeszcze tylko te poprzeczne deseczki muszę w ten sam sposób przykręcić i drzwiczki będą gotowe. No zaraz zawiasy i tak dalej. Pokażę, jak to montuję. Proszę bardzo, to są pierwsze drzwiczki, już nie będę wam otwierał. Jak widzicie, tutaj zawiązujemy na sznurek. Na razie jeszcze nie mam żadnego zamknięcia takiego, wiecie, na szybko, żeby się działało. Wspaniale działają. No jest to mała komóreczka. Natomiast uważamy, że skoro owce tutaj spały wcześniej i tu i jeszcze tam spały owce w nocy, także na noc dla koźlątka, który jest dużo mniejszego rozmiaru, na pewno to wystarcza. Bo to jest tylko na noc, czyli zamykamy go o 9, powiedzmy 8 godzinie i on do godziny 7 musi być zamknięty. Tak, był już płacz, Marta wołała synka, synek wołał mamę, chociaż mama o dziwo wyszła i go wołała, tak jakby nie mogła się kapnąć, że on jest tutaj, nie wiem, o co tu chodziło. No, słyszeliśmy, wiemy to, że to nie jest jakby coś dziwnego. Separowanie koźlaków no nie jest przyjemne i dopóki one się nie nauczą bycia jakby nowego systemu albo bycia same w pewnym momencie, jak capków się pozbędziemy, no to będzie troszkę płaczu. No wiecie, no nie jest to przyjemne, ale to jest rzeczywistość. Dobra, nie wiem, na ile to będzie widać, to już Klaudii dodaje robotę w postprodukcji. Nie mam jak trzymać, a moja mała jest z maluchami na wypasie. Tutaj ja chcę jak najniżej, ale musi być tak, żeby się śrubki zaczepiły o coś. Słyszymy, Farajna przyszła. Tak jest, z wypadu, ale ci ustawiły. No, dzisiaj który będzie odseparowany? No chyba jaki się trafi. Na pewno matołek będzie za każdym razem, bo jest największy i mamy jedną owcę jakby ten. Pamiętajcie, że my mamy owce? ich... Co mamy jedną owcę? Znaczy kozę. Pamiętajcie, że tych maluchów mamy aż 4, a my dopiero odseparowaliśmy jednego. To popatrzcie, jak 800 ml powiedzmy mleka daje więcej. I to nie mówimy o pełnym odseparowaniu, tylko o nocnym. Tak. Także popatrzcie, ile to jest mleka, Dużo, które naprawdę znika. A no. Także wszystkim hodowcom życzymy tylko samiczek. Bo jest to nieprzyjemne, nieprzyjemne po prostu, co nie? No takie wiecie, no bo wcale nie chcielibyśmy się ich oddać komuś no, dobre ręce, ale chętnych brak. Ale chętnych brak, no. Gotowe. Tak jest. Chcesz wejść, zaprezentować, kochanie? No ja ci wejdę. No idź, będę miała święty spokój przynajmniej dzisiaj. No wybierz sobie, masz 2 apartamenty. Kozę biorę ze sobą. Dom! Marta, na ciebie padło. Tu się nie nada, tutaj dalej będzie jakaś owca sobie spała. Także nie zabierzemy jej apartamentu. No, bo troszkę to małe się wydaje. Nie wiem, właściwie bez różnicy, jak mówiłem, bo raz, że one tu wchodzą pełną swoją wysokością i jest to tylko na noc, kiedy śpią. Jeśli owca tu może spać całą noc, no to i koziołek może, który jest dużo mniejszy, spać. Ale myślę, że po prostu zrobimy oddzielne stanowisko. Tutaj śpi jedna koza, tu śpi druga koza, duża. No bez dwóch zdań przydałaby się jeszcze troszkę większa stodoła, co nie? No przydałaby się. Powiem ci, że 2 razy taka. 2 razy taka. 2 razy taka. No. To trzeba drugą taką wybudować obok i tu przejście, tu wytnę, wiesz? Tak. I zrobię przejście, a tu nie będzie problemu z zrobieniem przejścia. O, Marta idzie odpoczywać, patrz. Pod twoimi nogami. No właśnie odpoczywa. widzicie, duża koza poszła, także mały koziołek też by się może tutaj mu zrobić, co?
Dobra, odcinam ten kawałek, bo z tego kawałka będzie boczna ścianka do gniazda i tu zaraz zrobię nacięcie w jakichś tam stopniach skośne, które będzie, ten skos to będzie daszek. I z tego, co mi tu zostaje, czyli to jest 2,5 cm, będą różne po prostu listewki wzdłuż, wiecie, daszek zrobiony, tylnia ścianka i tak dalej, i tak dalej. Taka konstrukcja, jakbyście chcieli kupić gotową, 1,20 m kosztuje około 800-900 zł. Drogo. Nas to wyjdzie około 500-600 zł, czyli wiecie, to nie jest tanio, natomiast konstrukcja będzie miała 2,10 m, czyli będzie prawie 2 razy większa, także moim zdaniem warto zrobić. Trzymam. No i dobra, i teraz z tego muszę tylko dobry kąt wyłapać i mamy najważniejszą rzecz, czyli boczne ścianki. No ucięliśmy idealnie. Idealnie. No wiadomo, z prowadnicy. Dobry team. Nie, dobry ja. Nigdy mnie nie pochwali gnida. Nigdy! Ja ciebie cały czas chwalę, to ty mnie nigdy nie chwalisz, tylko do No to roboty, ja do ciebie roboty chwalę. i do roboty. Ty posłuchaj. No, Ty posłuchaj sama ty lepiej siebie. ty mnie posłuchaj. No. Ty mnie lepiej bardziej posłuchaj. Azja, odgryź mu dupę. Jest. Aziurka! Wychodź stamtąd. Thanos, ty podkopów nam tam nie rób. Thanos, nie rób podkopów. Dobra, wiem już jak to też zrobić. No i co ty tam robisz, Thanos? No byłeś spod tarasu. No chodź, to już Azja nie będzie krzyczeć. No chodź, misiu. Taka deska kosztuje ile? 190 zł czy 180? Ta deska? No. 200 chyba. Troszkę poniżej chyba, tak? No dobra, Ojej, powiedzmy 200 zł, no. że kosztuje ta cała decha. 200 nas wyjdą ruszty. 120 wyszedł taki specjalny, profesjonalny dywanik dla jajka. To jest super sprawa, bo jajka są mega czyste wtedy. No i jeszcze takie gumowe, te kosztowały chyba 50 zł czy 60. Także to już znacie, a zobaczycie zresztą w No, trakcie wszystko zrobimy i pewnie jakieś Ja podsumowanie. myślę, że się pod sam koniec można takie podsumowanie zrobić, wszystkie wydatki napisać. Kurde, do milimetra, prawie. Ty no, mistrzu jesteś, wiesz? Tutaj jakby, no prawie. Nie no, Popatrzcie. naprawdę nieźle ci to Tutaj z wyszło. każdej strony jest wyrównane. Nie no, ładnie, Widzicie? ładnie. To jest precyzja, to jest po prostu majster, proszę Państwa. Amber, możesz mi mówić majster. Tak, ale kochanie, to jest dopiero początek, więc wiesz, Marcin zawsze Ja jest już taki jestem pełny skończony. optymizmu, jak zaczyna pracę. Gorzej No, ja już się napracowałem. Wolne. wolne, tak? Fajnie.
Popatrzcie, mamy takie stare ruszty. One będą tą główną podłogą, chociaż są trochę miękkie, ale ja tutaj, no wiesz co, Klaudia, bo one trochę miękkie są. No ale kochanie, to lepsze niż jakbyś taką zwykłą siatkę dał. Nie no, coś to przecież chyba utrzyma. Coś to utrzyma, no. A masz jeszcze kilka takich rusztów. To może podwójnie dać? Nie mam aż tyle. Mam akurat tak, żeby wystarczyło. No dobra, mniejsza z tym, to mam takie ruszty i tutaj ja sobie to wzmocnię, to nie ma znaczenia. Tylko że teraz tak, 60 cm. Popatrzcie, jak będzie wyglądać ten kurnik. Tutaj widać już są boczne ścianki, co nie? I tym na dole wyreguluję kąt. Czyli na tym sobie wyreguluję kąt, jaki musi mieć ta podłoga, po to, żeby jajeczko mi się stoczyło na dywaniku tutaj do tej pierwszej części, gdzie będzie ten schowek na jajka. Tutaj jest taka specjalna mata właśnie dla jajeczek. I teraz pytanie, co robimy? Czy tutaj ma się jajeczko stoczyć? Bo tu już nie ma znaczenia, bo tu nie ma dostępu kura. Więc tu już nie będzie nigdy brudu na jajeczku. Największy jest tu, żeby się nie złapało. Albo mogę to wszystko troszeczkę... no muszę pomyśleć. Gniazdo powinno mieć według Unii Europejskiej 40 na 40 na 45. Naprawdę? No. Tak mówią przepisy? Tak, tylko że to jest jedno wielkie gniazdo, więc tutaj jakby troszeczkę to wszystko inaczej wygląda. Ale 45, a tutaj mamy 45. 45 byłoby idealnie. Wnioska to bardzo dużo tu by miejsca miała, nie? Wygodnie by miała. No raczej to dużo. ja tutaj dorobię. Ja nie wiem, kochanie, czy jest sens dawać takie, wiesz, nie rób większych, bo nawet dwie później będą tam siedziały. Ale to będą siedziały, tutaj nie ma boksów. A, to jest jeden wielki, otwarty plan. A, rozumiem. One po prostu siedzą obok siebie. Tak, tak. To wiesz co ja sobie zrobię? Myślę, że zrobimy w ten sposób. I tutaj wystawię jeszcze 15 cm na jajeczka. Dokładnie tak jak jest teraz. Dodatkowe po prostu, dodatkową skrzynkę zrobię. I teraz chodzi o to, czy ten spadek jest wystarczająco duży, żeby kura czuła się w miarę komfortowo, siedząc jednak na krzywym. Wiesz co, zobacz, to jest mało widoczne, wiesz, ten spadek. No tak, ale pytanie jest inne. Zaraz ci pokażę. O, weź jajko. Czy to się stoczy? O tym samym pomyśleliśmy. Zniosłeś jajo. No i guzik, nie chce się toczyć. A widzisz. Czyli trzeba dać wyżej. Ale niewiele już. Ale niewiele. I ładnie schodzi. I tu może sobie się skaturać, nie? Tu nie ma znaczenia już. No tutaj już. Bo tu już stąd wybieramy, Klaudia. Tak. I to nie jest brudne, jest sam ten. Czyli Klaudia, jak ja bym dał, powiedzmy o tyle więcej, ale to jest trochę dużo. Ile Właśnie nie brakuje? wiem. To jest wszystko grube. Zobaczymy, o takie 2 cm dalej. Też się widzisz? Ale kurde, wystarczy je dygnąć. Dobra. Pamiętaj, że ona je wypluwa i ono jest w ruchu, prawda? Tak, takim delikatnym. Tak, delikatnym w ruchu, tak. To nigdy nie będzie takie ustawione, wiecie, że w ten sposób, bo wystarczy, że ona staje, widzicie, to już się samo praktycznie stacza. O, popatrz. No. Akurat jest sobie takie położenie, to uważaj, no bo jajecznicę zaraz będziemy mieć na tarasie. No ale no właśnie o to chodzi, bo to chodzi o to położenie. Dobra, ja tutaj, kochanie, jeszcze z 3 cm podniosę. Myślę, że taką podłogę zrobimy. Okay. Czy to za mocno? Nie wydaje się za mocna. Popatrzcie tutaj, kratka oczywiście idzie pod kątem, na tym jest ten dywanik położony, ten kąt się jeszcze troszeczkę zwiększy. Ale tutaj według moich wyliczeń powinno być około 5 cm. Od początku płyty do końca tego dywanika jest 4,5, czyli troszeczkę jeszcze podniosę, może dojdzie do 5,5. Jajko najgrubsze jakie mieliśmy, takie teraz patrzyłem, a naprawdę były wielkie, ma mniej niż 5 cm, czyli jak do tego wymiaru dołożę jeszcze 6 cm, wyjdzie mi około w sumie 11 cm od ziemi, że te czyli powiedzmy dotąd będzie ten pojemnik, który trzyma i chłodzi jajka. Chłodzi, bo to jest wszystko wentylowane. Widzicie, 11 cm, czyli tak, i tu będzie ten pojemniczek taki. I to jajeczko będzie się tutaj wtaczało, będzie sobie na kratce leżeć, będzie wentylowane, ponieważ wiecie, żeby było szybko, jak najszybciej schłodzone.
No dobra, to powiem Ci, że zaczynam jakby to wszystko nabierać rąk i nóg. Przy czym jeszcze mówiliśmy, że tutaj chyba z 2 cm byśmy to podwyższyli, prawda? Tutaj nic się nie zmienia. Tam to robimy 2 cm, a to dajemy tutaj jako, wiesz, jako support góry. Czyli tam to więcej o 2 cm. No i teraz ja będę musiał całą tą skrzynkę tutaj wyciąć, 11 cm, jeszcze to sprawdzę jak tam to podniosę, ale 11 cm boki i klapkę na górę, co nie? I w tym momencie jak mam tą skrzynkę, mam to, daszek już mamy jedną część, zaraz dorobię drugą część i mamy całą skrzynkę. Proste. Jedyne co mnie tutaj jakby lekko niepokoi, powiedzmy, to, że ta siatka jest dosyć delikatna i miękka. Wiecie, one tu ją razem złapie drucikami, więc to się wszystko troszeczkę usztywni, ale myślę, że tu gdzieś trzeba będzie taką cieniutką listeweczkę puścić, wiesz, po środku, tak, żeby jeszcze to wzmocniło, bo ja nie lubię takiego dyngania. Nie wiem, czy kury, lepiej to teraz robić kurom pewnie później. wszystko jedno, bo one lubią. Tak, ale lepiej, kochanie, teraz niż później miałbyś to wszystko rozwalać. Dobra, więc najpierw robię tył. Ten ma nawet 6, czyli jeszcze 2 cm chcę go do góry dać, żeby tak był kąt. Czyli to będzie 6-8 cm. I później ja Ci dam wszystkie te i trzeba będzie je pomalować, wiecie, tu zabezpieczyć, bo ta część sklejki nie jest wodoodporna. To będziemy to wszystko malować, żeby zachować wodoodporność. No to robimy ostatnie cięcie. Część to będzie jedna część dachu i to co zostanie będzie wzmocnieniem pionowym od dachu w dół, tylnia ścianka. No i to jest wszystko. I później Klaudia pomaluje te wszystkie boczki na czerwono i jutro jak to wyschnie skręcamy. Ja w międzyczasie pojadę po wiertło z takim nawiercaczem i żeby to ładnie wyszło i pojadę po zawiasy. Potrzebujemy 6 chyba zawiasów. No i będzie git, proszę pani. Kury będą zadowolone. Kury będą zadowolone, a później jeszcze trzeba będzie zrobić taką klapkę zamykającą, żeby nie srały i nie spały w środku. No, tak, no bo to wtedy się będzie mijać z celem. No.
Klaudia na kolanach, część 7. Dobrze, że nie dzień 7. Dzień 7. Kocham cię, jak jesteś w tej pozycji, moja mała. Ty moja piękna dziewczyno. Nie galopuj, kochanie, nie galopuj, bo to się źle skończy dzisiaj. No, na to liczę. Będę bardzo niegrzeczny. Słuchajcie, to jest nowa gra wstępna według Marcina. Biorę dziewczynę, łapię zapięte i ciągnę ją tak daleko, aż nie ma, albo się zasapie, albo ona powie puść. Ja już wtedy wiem, że wszystko wygrałem. Dobra, zobaczymy. Jejcie, ale powiem wam, że to jest robota głupiego. No, powiem ci, że wiesz co... Widzicie, co my Cięcie robimy? łatwiejsze niż tutaj to czyszczenie. No jak dałam taśmy, miałam takie taśmy wcześniej, te malarskie, tak? Żabcio, co malarskie? Tak, malarskie. No to nie za bardzo idzie, bo Marcin nie miał piły ostrej i trochę strzępiło. I wiecie, ja mam piłę budowlaną, ona się nie nadaje, ona się nadaje do listewek, do chamskiego cięcia, a nie do takiego precyzyjnego, meblowego. No i poszczępiła jest troszeczkę. Jest postrzępione, jak ja, wiesz, nalepiłam to, no to mówię, kurczę, to ile ja muszę to zalepić? O, tak jest poszczepione, ale teraz Klaudia to czyści i widzicie, o tak to wygląda mniej więcej wyczyszczone. No, ale jest dalej wodoodporne dzięki temu, no bo to o to nam chodzi, żeby tylko po prostu wilgoci to nie łapało i nie puchło. No zaraz tutaj jeszcze dorobię, wiem, że tam, ale powiem ci, że ja nawet w połowie drogi jeszcze nie jestem. A tak gorąco, no ale co, no trzeba skończyć, no bo kury czekają. Widzicie, jak ona narzeka, a ja ani razu nie narzekałem. Tak, robiłem ciężko, 7 miesięcy robiłem te gniazda. Pamiętacie jak jęczał. Tak się cieszy, patrzcie jak się cieszy. Co się tak cieszysz, morda? Z tego co mówisz, kłamczuchu, wierutny. Ja kłamczuchu? Przecież prawdę mówię, że 7 miesięcy na gniazda kury czekają. Nie no, 7 miesięcy? Nie. No, ale i tak długo. Chyba... Zajęło nam to w sumie może z Klaudii malowaniem, no ja wiem, dniówka, nie? No, dniówka, tak by tak. Jak już człowiek tylko, że stary musiał przemyśleć to. Ale musiałem przemyśleć. Ja nie miałem niczego, wiecie, na czym mogę się wzorować, to ze zdjęć z internetu. Akurat tego typu jakby gniazda, no nikt nie pokazuje, bo one są dosyć drogie i specjalistyczne. A te zdjęcia, co tam pokazywali, to mocno kiepskie moim zdaniem. No wiecie, no chcieliśmy sami spróbować zrobić. I zobaczyć, czy damy radę. No chyba damy radę, chyba podołaliśmy. Tak jest. Ale to jeszcze efekt końcowy, no trzeba jeszcze jest poczekać. Niepewny. Tak, więc jeszcze troszeczkę, wiemy, niecierpliwicie się. Najgorsze, że te gniazdo to z 5 dych będzie ważyć, ta płyta ciężka, co? Aha, to jak my to tam zaniesiemy, co? Bo ta płyta poszła cała, dojdzie jeszcze ta siatka metalowa, no właściwie i kilka zawiasów, no to nie tyle co płyta. Daliśmy radę to wnieść tutaj, ja z tobą, no to co, przecież chyba damy radę przenieść kawałek dalej. No pewnie. No nie jest to aż dużo więcej. Nie, to będzie połapane, wszystko, nie, będzie dobrze. No tak. Tylko wiesz co, powiem ci, że ta farba, nie wiem, czy jestem tak z niej zadowolona. No jest dosyć taka rzadka, nie? Podnista, jest. No też mam takie wrażenie. Ci, że tak na pewno dobrą farbę kupiłeś. No pisali, że do drewna wodoodporna. Ale jakaś taka dziwna. Wiesz? Ja rozumiem, że to nie jest olejna, ale... No nie wiem. Najlepsza była olejna, wiecie jak to teraz z olejną ciężko dostać. Dlaczego olejnej nie wziąłeś? Bo wiesz co, ciężko dostać, bo wszystko teraz są water-based, czyli bazują na wodzie. To są te czasy tych smrodów się pokończyły chyba i nie tak łatwo je dostać po prostu. Smrody najlepsze było, powąchało się, miało się fajny humor. No Klaudia to często lubiła olejną wąchać. Ja nawet kiedyś posmarowałem jej pod nosem. Masz. I tak poszła do pracy. A uchachana, grzeczna wróciła. No, nie wiem. Przestań, bo jeszcze ludzie uwierzą w to. No. nie galopujmy. Słuchajcie, to był żart, sprostowanie. Ojej, a tutaj napaćkałam. To nie była olejna, to był butapren. Aha, jeszcze lepiej. Ty się cieszysz. Bo ty się cieszysz. Kurde, powiem ci, że wiesz co, denerwujesz mnie z tym malowaniem. Tak jak ty mnie denerwujesz tymi wszystkimi moimi robotami. Aha. Masz za karę. Masz za karę. A masz, babo, placek. To jest. A co, ja ci nie pomagam w twoich robotach może? No ale ty jesteś ADHD, a ja jestem człowiekiem, który lubi odpoczywać. Aha, o, słyszeliście. No. Pan, damy ci, masz ksywkę od dzisiaj. Pan siesta. Pan siesta. Pan siesta. No.